Eleni mae Undeb yr Annibynwyr yn lansio ymgyrch newydd sbon I geisio perswadio pob capel yng Nghymru I fod yn dementia gyfeillgar. Ystyr hynny yn syml iawn ydy bod ni'n cael yn hannog I greu hafan ddiogel sy'n parchu, deall a chefnogi pobl sy'n byw efo dementia. Mae'r Undeb yn credu'n gryf yn bod ni mewn sefyllfa unigryw I gynnig cefnogaeth werthfawr iddyn nhw, eu teuluoedd a'i gofalwyr. O'n I digwydd bod yn astudio ar gyfer gradd uwch yn y Brifysgol yng Nghaerfyrddin. A fe ges I gyfle gyda chefnogaeth yr athrawon yn y coleg I wneud gwaith ymchwil I fewn i'r modd mae eglwys a chymdeithas eglwys yn gallu cefnogi person â dementia. Ac mi roedd y treithawd hwnnw yn helpu fi mewn gwirionedd I ddelio gyda'r galar o golli mam. Ond mi ddysges I cyfannus I ymchwilio mewn I gymaint o agweddau oedd e'n wych a un peth nes I sylweddoli yw bod ffydd yn ddyfnach na'r cof. Gweitha'r ffaith falle bod y cof yn pallu. Mae'r gred yno hyd o mi roedd yna awydd gyda mam chi'n bod I fynychu addoliad. Oedd I hyd yn oed yn codi am 2 gloch y bore ac yn gwisgo ambell waith oedd I eisiau mynd i'r capel. Mi roedd yr awydd yma o drwy'r amser. Mi roedd y ffydd, mi roedd yr awydd yma I addoli ac I fod yn rhan o gymdeithas yr eglwys. Y cysylltiad rhwng pobl sy'n bwysig. A mae hynny'n gallu mynd I golli ymysg pobl sy'n byw gyda dementia a hefyd I gofalwyr nhw, aelodau o'r teuluoedd, pobl sy'n annwyl iddyn nhw. A mae'r cysylltiad yna a'r cyd ymdeimlo, os hoffech chi, yn rhywbeth sydd yn aros yn y foment bresennol honno. Ond mae ymchwil yn dangos I ni hefyd bod hynny yn parhau wedi'r profiad. Ond dyna lle mae grym cerddoriaeth wedyn yn dod yn fyw, bod y teimladau a'r profiadau yn bethau unigryw i'r foment, ond bod pobl yn teimlo bod yna rhywbeth real yn digwydd. A mae cerddoriaeth yn gallu dod â hynna i'r wyneb, mae cerddoriaeth yn gallu creu rhywbeth cyfriniol rhwng pobl. Fi'n credu bod y pecyn mae'r Undeb wedi gyhoeddi yn wych. Fi'n credu bod e'n mynd I rhoi hyder I eglwysi I gynnwys unigolion sydd â'r cyflwr yma, I gynnwys nhw'n llawn y mywyd yr eglwys, ac hefyd I gefnogi'r teuluoedd hefyd. Wrth gwrs mae yna bethau ymarferol y gallu gwneud, ond mae yna bethau mwy na hynny. Mae yna rôl fugeiliol, a hefyd dwi'n credu bod eglwysi mewn sefyllfa lle maen nhw'n gallu creu sefyllfaoedd. A fydd yn rhoi cyfle I bobl sydd â dementia I fynegu I ffydd a'i cred.